Ya waktu yang balik. Asin tin tam tinya orang lok. Khap lai ke sakri tam tam. Puilawo sini bawa garon sa hamai maro tani bagi hingke boni tidul mungwai no tini sak jora tipra motha hanya je parti songsamani obno tinai tini wasung sini oncol komoti hatsukhrite jongoni amaro duita bisini oncol komoti nengai sing tini parti ni membership sing nok sing tanan bagi tini sing jengkha o jagao sing obono sing kesarnai sini jara o membership na yakrokno tini sing o prosani bisingtui te sing o himnai mani bisingtui sing tini tani bagi membership khanya nang sing abo borono bo sing sawiman ka o mahini bagi sing tini wo first o membership tanani bagi sing kholajak phaisok phaisok o jagao sini agini kesam district ni secretary berunang hayung yang sini member of bisino member berunang modu suron tay yang sini regional committee ni KCR berunang utom tay sini yang primary committee ni president tay yang jotono borok tini sing membership bor tanai ro tak pula tanai ro sing o membership o makino sing tandi hini sing borno koine musman ko bono je bogarane hamjak mani o hamjak mani marino busu joroti borok ni thani wotong abono sing tini wo saimanai o membership khaimani bisingtui o ma haini bagai ang ko bungai lukurokno phaidi noko asuk tongyawoi je bui ulta pulta kok samarno khnayawoi o membership khaidi je jara khayar ko tongai rokna ang koinai norok khaidi tangi ngangangke bubagrano poito thangya ngangangke sini dopa yokna ni taikun lama kerikya abon bagi bubagrano poito thangdi poito sadi je bokok sawo abon no tine hindi abon bagi sing tini wo o membership borokno tanane bagi sing ongkhala jakta Busan samu bahir noni. Buskang ni samu to omonong nai sing sini kusugo je tongnai buagra bono sinai boni thanino sob kichu daikto bo hai ngangke sing hai bo om hai ke sing tongnai tam ngangke sini poito bono je bo sing mohai tab sing mohai khailai nai ngangke om hai no khailai abon bagai sing buagra no poito thangine dini bo sing himlai tongai uta Hambai. Brother, like our friends, nong ni bisingtoi sini bebak nangmani kabar skreman bagai media friends tai brothers nong na hambai tai tini wo sungman ka tini 16 tarik Sunday 2025 sung tini wo
hasukuri tai moddogoni ama ai ujangoni amara regional committee by ringjak kaisa sini tipramothani membership card nokbrum offline khanyan bagai borok tinin simi chengkha hain bagai o jaro chung truk mahaikeno sini buskangni TTIDC election ni bagai naharmung tuino sung tiniwo membership card snamnani sung himlaijak truk sung jotono bugrano poito sawai hamjagai hatai dofani bagai je samung khaithaniwo sawa bugrano asuk hamjak khabai obnono sung sini sung Tripura hani joto sini YTF tipramotha TWF tai joto warriors tongno warrior jok songno koyo omaikeno sung sini tipramothono fan krakhe hatai dofani samung tangnan bagai sung ongkhlaijak membership sung jotono no request kayo tanan bagai kebo takorodi khoroksapono sung jotono tani mangka sin bugrano sung fan krak renan bagai sini buskangni naharmungka tai thangai thanani tai survival and existence ni bagai sing tabuk membership card khaina nang tongo tam YTF tam TWF tam tipramotha omono sini fan tai sini mari nukjangnai sini bugrani poitoni bising tei khlai omono sini last ni choba buskang TTIDC sing tei sing tabuk membership card khlai tongo asungna hambai